pangasuhmu. Tunggal kau halau jantungku. Aina kau mahanggau tunggu sin kita dua. Astana atai putih inhinan sing kita dua. Daing pasim nakauna sampai pasusungon ta ikaw inaghinang mo na si
paliha atayku sahaya sin jantungku intak kasih lasamu mahuniku matai ma bangin kau kakula sama lawa hangka sesaat saja di kau mapa kita lindu rendam di kupika tu gila lasaku di mahalin misan mabut nama kapakain janji di mapindah di dama baluba maka matai dahunin paglasan. Sesaat saja di kau mapa kita lindu rendam di kuhika tu gila rasaku di mahalin bisa mabut nama kapakai janji di mapindah di dama baluba paka matai dahunin paglasan. Matai dahunin paglasan. Naluwa na balik mo si. Luwi na ba't maraka mo masod. Ato ning kwa dito nung luwa na ma. Ano yun? Bang Mayna. Bakit akal barayang di nasiya pasadat naglindo randam randa tulis baat ampun nagli inatay ko kadiraham sarang bangun bang darang bapasang dobon bakun akun baendai bakoda Alhamdulillah. Ba't ko biya makakabihan? Ikaw isang patungan. Ilang pin ini nomor 2. Hati
gratis. Patay na kimatsi. Nagpapayro kita na ko. Aja mo rin biyay kadaran. Wek barakom. Himatan. Pagkababagsalita kami. Himatsi ni kamera. Halakaula ko asarabi. Segala belaksaku. Bidailil marame pasbuana lagi. Asarabi Ijala miluki sahun Binailil mara Matay na kau. Patay yung kunitang rin. Ini ambil amin lah. Diam dah. Sekejap. Dalam buka. Assalamualaikum. Sudah makan siapa? Masuk tak? Ya, aku masuk.
Daripada we keyakinan tadi. Yaya aku singan ya wani. Hah? Yaya aku musiban aku akil sama uso. Kaya na kung sumambuma raw matayad dyan. Oh ya nakau. Kalau matayad ay kung kung jauh ni masih sebenarnya sih suka aja. Si adik ko na nandiyan. Nendo ko may... Ayon ko na nga sa Ay, nandunal. Ayon rin Jalil. Ayon bin Jalil, mga ako waliling kayo mo. Nikahon na kau niya sa atin ni hatahon niya bulan ini. Dari ikaw. Alam ko, alam ada rin niya dyan na. Teka muna, on din doon kayo mo bukti, sing-sing. Tanda. Nah, tayo mo muna. Okay. Sini
panggil bapak. وأسأله التوبة والمغفرة والمعاصي والذنوب قولا وفعلا وسمعا اللهم إنا مخلص مما يقتضي الكفر بالإيمان أول الإسلام أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم والأول والآخر والآخر والباقي بكل شيء أليم شهد الله أن لا إله إلا الله لولاه توكلت يا رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بالكلام والكلام وبالكلام بركات سفاء umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-barakatul maqbatul madinatul munawwaratin fi abwa abdillah abadal ya Allah ya Rasulullah. Allahumma anjalan nur ya anjal. Allahumma anjalan nur ya anjal. Allahumma anjalan nur ya anjal barakatu anjalan nur fi jannatin ja'alana Allahu ka'batal baital haram lawaikum ya ahlal islam wa daulatukum sahibul iman wa ma'rifati suhul kalamur rahmani qawmil muslimina wa illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah lana wa lakum ya haliduna bi anna Allah ta'ala yu'ti kulla sa'idin rasulahu ala madinillah wa rasulih. ووالدينا ووالديكم وإخواننا وإخوانكم وأمهاتنا وأمهاتكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منكم والأموات أن الله تعالى يغفر لنا ويرحمنا ويجعل مرادنا وطول أمورنا ويسر مرضانا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته سادات الدنيا وملوك الأخرى والمشارق الأرض والمغاربها برها وبحرها سيد الله لنا ولهم الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad, Allahus samad, lam yalid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafsathi fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. ذلك كتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. قوله لا إله إلا هو الحي القيوم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. تولد الليل في النهار وتولد النهار في غير حساب. وسلم ربي الله تبارك وتعالى على سبحاناتنا سيدنا رسول الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. Pera mana? Ini pera mo, Bluetooth. Ako no. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Min kulli jamdin ajalabtuhu
amadan au hataan sirran au alaniyatan sagiran au kabira innaka antallahi ghafarul dzunub sattarul uyub fasibal qulub wa fathul qulub wa atubu ilaihi minal junubil lati a'lamu wa minal junubil lati la a'lamu innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka anta a'lamul ghuyub wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Min kulli dhanbin wa kufrin. Charging ini lobat ako. Wa kibrin wa hatihatin linnasi ajmain. Awlana sahuha wa atubtu ila Ya labsar wait dapat saja kan labsar. min jami'i bahirati wal batin min awalil umur hatta la yamaut insya Allah ta'ala wa anta Woi. Bismillahirrahmanirrahim. Karena kemat tu ikut dulu ni. Astagfirullah rasulika wa atubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La ilaha illallah haqqul yaqin. La ilaha illallah haqqul malikul mubin. La ilaha illallah azizul jalil. La ilaha illallah haliku kulli shay'in qadir. La ilaha illallah la ma'bud illa bisultan. La ilaha illallah huwas samiul basir. La ilaha illallah halisan mukhlisan wa anta khairur rahimin wa anna sifat kati'atu wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim taubat. Astaghfirullahaladzim taubat. Astaghfirullahaladzim taubat. Taubatan abdin dalimin la yamliku li nafsin baran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nusuran alaiha na'ya wa alaiha namutu wa biha nubasu insya Allah ta'ala wa anta minal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim min junubil qalbi. Astaghfirullahaladzim min junubil ihsan. Astaghfirullahaladzim min junubis sabatain. Astaghfirullahaladzim min junubil ujunain. Astaghfirullahaladzim min junubil ain. Astaghfirullahaladzim min junubil asma'in. Astaghfirullahaladzim min junubil kumpain. Astaghfirullahaladzim min junubil yadain. Astaghfirullahaladzim min junubil rijlain. Astaghfirullahaladzim min junubil badani. Kullukum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza ja'akum wa arjulihinna wa la yasinaka min ma'rufin wa ba'ihunna wastaghfir lahunna ulaha alhamdulillahi rabbil alamin. Innal ladzina yubayyi'unaka fa inna ma yubayyi'unaha ya daulahi fawqa aydihi wa man nakasa fa inna ma yanqusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alaihi Allahu fasayutihi ajran azima.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم يا هادي يا هادي يا هادي كل ما جاء به حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالقرآن حكما وإماما وبالكعبة قبلة وبالمسلمين والمسلمون إخوانا وبرسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر خيره صدق الله على قدين الإسلام Ibalillah na kuda purin dihat niya bawat paakhirat. Amin tag-ipon ka purin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibalillah na kuda purin dihat niya bawat paakhirat. Amin agama purin agama Islam. Ibalillah na kuda purin dihat niya bawat paakhirat. Amin imam purin Quran. Ibalillah na kuda purin dihat niya bawat paakhirat. Amin kiblat di Baitullah. Ibalillah na kuda purin dihat niya bawat paakhirat. Amin tahiyun fil Islam. Ibalillah na kuda purin dihat niya bawat paakhirat. Amin nabiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaiha nahya wa alaiha namutu wa biha nubasu insyaallah ta'ala wa anta minal alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu Datang anda bayok iya ya tahu mata nih ngatu kan Tiba sudah tiba. tiba Musima betul. Nasa lebih namanya Musima. Dengan ini ain bin Jalil. Ain bin Jalil. Dari ini itu bisa bagi tadi sama pangkatnya sini. Ikaw na rin ba? Dari maka juga sih. Malabay mo na siya ito. Malabay. Maka tahu sebentar asal dari mga inakumakan si Bason ini. Mga ko inalong ko Bismillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pagyan ko usikum ibadallahi wa iyaya dalam sisa ko. Pagyan sita ko na lumot insya Allah. Ayaw sa ko magpalamba, ayaw sa ko muna. Muna. Jadi sakto ba? Inalaw ko yari siyang working si Usba Iban Waris di Fatima Nur Sima. Pagbanong tayo mo Muhammad Ain, ha? Miyahalan mo iban isa kawin mo haga 2 tao 2 basing bulawan. Napakamot 2 basing bulawan, naga din tema. Malay. Diyan ay pagtema. Jadi nasabot sa patin sa 100 ringgit to na. Lajari paagaran yung imbulawan na tumahal basing ato hanggang 100 ringgit sa ta. Nawang naon niya taima. Alam po na
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala qawluhu li nabi fankihu ma balakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba'a fa in hibtum alla ta'dilu fawhidatan aw ma malakat aymanukum dzalika ajna alla tahulu wa atul nisaa sadukatihinna nilatan wastakmala rahmatahu li istimtai wa duhuli fa salaminhul auladu wassalatu wassalamu innahu qalu man istata'a minkumul ba'isa falyatajawwaju fa innahu agadu lil basari wa asanu lil faraj. Kala tajawazul waluda wal waduda fa innahum mukasirun bikumul imam ajawiju kama amarallahu ta'ala bi imsakin bi marufin aw tasir isanin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallahi wa iyaya ganapsi bitaqawla. Insyaallah. Sah? Kenapa laki ni besar? Dua pasimbolan. Bismillahirrahmanirrahim. Yari pihak wakil kaku sin usba iwan waris Fatimah Nur Sima papak panahun kaibu Muhammad Ain mihalanmu iwan isi kawinmu haga 2 tahun 2 basing bulawan. Masa-masa Kosong-kosong suara ni. Kuat suara. Kalau mak. Bismillahirrahmanirrahim. Yari pihak wakil kaku sin usba iwan waris Fatimah Nur Sima papak banahun kaimu Muhammad Ain mihalanmu iwan isi kawinmu haga 2 tahun 2 basing bulawan. Aku terima nikahnya Nur Sima binti Alisin dengan mas kawin 100 gitu. sah. Yang niyo saya dengan sandakan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa sallim an sahada bin ashabi sayyidina Rasulullah sayyidil anbiya wal mursalin wal malaikatul mukarrabin qala rabbul quli astajib lakum amin ya rabbal Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alif nikahuma wa takbijihuma kama wa takbijihuma kulla sayin umurihuma wa jallahu wa ladan salam yatabil khud ala sabili sunnati wal jama'ati Sayyidina Muhammadin yang Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya Allah ya Allah ya Rahim ya Rahim ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan ya Allah fil jasadina ya Allah fil qaumina fid dinina wa afiyatan fil jasadina wa sahadatan fil hayatina wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawit alaina fi sakaratil maut najatan minan nar wa fin hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma tawil umurana ya Allah. Allahumma tawil umurana ya Allah. Allahumma tawil umurana ya Allah. Wasayib sadana walwil qulubana wasabbit imanana. Wasi amalana wa wati aljabana wa lal khairin karim wa lisariya bidna wa fi wajhil dini wad dunya wal akhirati innaka la kulli shay'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna ya Allah rizqan halalan tayyiban wa min ghairi ta'abin wa la nasabin wa tarajat. Allahumma rzuqna ya Allah rizqan halalan tayyiban wa min ghairi ta'abin wa la nasabin innaka antar rajat. Allahumma rzuqna ya Allah rizqan halalan tayyiban wa min ghairi ta'abin wa la nasabin innaka antar rajat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma iftah abwaabal laylina wa abwaabal barakatina wa abwaabal rizqina wa abwaabal quwwatina wa abwaabal sihatina wa abwaabal salamata wa abwaabal afiyata wa abwaabal jannah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaita wa la mariban illa safaita wa la qa'iban illa radta wa la qalban illa qasabta wa la hajatan min awalid dunya wal akhirati laka fiha rida wa la nafiha salahun illa qadaita wa yasarta ya maulana wal alamin. Allahumma ij'alna fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa min harfi nuran wa min amami nuran wa min fawqi nuran wa min asbi nuran wa fi dami nuran wa fi lami nuran wa fi rijali basara nuran rahmatika ya rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna as'aluka wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirati wa hum biha subhanaka. Allahumma tahiyyatuhum fiha salamun wa alhamdulillah. Siga. Jangan nama tu pemakanan. Oi, insika. Oi, insika. Oh, siga. Siga telubasan apa? Lalu makan siga. Giling. Yan na sila. Yan na paas. Ayaw na pasora. Taring yan. Yan udah. Yang yang rasa nisam maas. Jangan juga. Sambutan yung Waisab, biya ka ini. Mayroon may katanggot. May mga waironya. Pulong na sa Ini babawut babusudlay. Iring ko
Ito yung pandala, yung pandala. Tak, ito. Agam dito ka. Magilingin, usog na yung gimiling, natawa. Natata. Kusog-kusog ako boy. Tiga kali. Dua lagi. Oke. Dia nak. Dia nak. Mama katulog na. Nah, bangsa na nabok Pegang tangan supaya Kawasan rekaman tuh. Pamilya
الرحيم اللهم بالكلام والكلام بالكلام بسم الله الرحمن الرحيم إلى أرواح آبائه وإخوانه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وكرامة أجمعين وإلى أرواح والمرسلين والملائكة المقربين والمكروبين وإلى أئمة الزهر وحافظة القبور وعائشة الربا والمجاهدون في سبيل الله ويؤمنون به ويؤمنون في مداركهم وينفعون ببركتهم وأسرارهم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى أرواح وشريعتنا وطريقتنا وحقيقتنا ومعرفتنا والجسم اللطيف والروح جسماني والروح الإبابي من مشارق الأرض والمغاربها ثم إلى روح إلى أرواح من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات في البحر والبحر من المشرق والمغرب من أمة محمد أجمعين شيء لله لنا ولهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الله أكبر ولله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسوسة الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم وبركة القرآن وصفات القرآن ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم مولاه لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه له ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله الذين آمنوا جملة ظلمات إلا والذين كفروا لهم الطاغوت يخرجون من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن رسوله بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله والملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما كسبت ربنا ولا تؤاخذنا إن نسينا وأطعنا ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا رحمة الله عليكم على البيت الوابل المجيد إنما يريد ليتبع عنكم الرجس على ما يتبعكم تأثيرا إلا الله وعلى كلماتك كلما جبل فجأتون وفلا أنجب بغافل اللهم صل وسلم صلاة على سبيل ما نقاتك نور الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما نماتك من عدد كلماتك كلما جبل فجأتون وفلا أنجب بغافل اللهم صل وسلم صلاة على سبيل ما نقاتك نور سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أشهد أن لا إله إلا أنت وأن محمدا عبدك ورسولك وأنت اللهم إنه نزل بك وأنت خير مسجود به وأسباب خيرا إلى رحمتك راغب إليك سبحانه اللهم إن كان مسكرا في لسانه وإن كان مسيئا فتجاوز برحمتك رداك وفيه وارحمه وفيه واعف عنه اللهم اغفر لها وارحمها وفيها واعف عنها رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لنا جميع ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات الطيبين وبينهم من خيرة ربك وارحم أنت أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل في قبرك نورا رحمة والمغفرة إلى يوم القيامة اللهم اجعل الرحمة والمغفرة إلى أرواحنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واجعلهم اللهم يا النور والقسة والسرور والجنة والحبر والمغفرة إلى أرحم المؤمنين كمالك رب غفور يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي الجنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أستغفر الله
kekasihku, engkaulah ratu di hatiku. Hadirmu dalam hidupku membawa bahagia. Kasih dan cintaku hanyalah padamu. Engkaulah pelita hidupku, kau putra hatiku. Aku cinta kepadamu, aku sayang kamu. Terima kasih kepadamu karena menyayangiku. Ini cinta kita, kita sama-sama saling cinta. Indah ikatan kasih kita, kita simpulkan janji setia abadi selamanya. Aku cinta kepadamu, aku sayang kamu. Terima kasih kepadamu karena menyayangiku. Kita sama-sama saling cinta. Indah ikatan kasih kita, kita simpulkan janji setia abadi selamanya. Buhuk mahaba, manggil kaba-kaba, maadlah tapuan, skudin makakawa, bayu magsahaya, mahantap ni Sara. Bang umuyong mamani
isi mata kaibugan sabab singkat budaya hajat kau singkatan hiba sampai makluman silingkatmu indah adaiku miaya namun mubus singkat kana suklah kau bidadari hajantungku sumahaya indunyaku bang indah ka uyumanmu minsan ikau hakalayuan urulun kakau paktuyuan bidadari ku ikau jaya kana kasihlah satu suci indah maul gaimu minsan dunia kiamat
Masakit pikinonku, marayaw pag-atay ko, puno na ako. Masakit habang natayan, pangungong
Oke, selamat pengantin baru dan selamat sejahtera. Semoga dorang berkekalan hingga ke akhir. Boy, sini Pak Boy.
Oke, teman-teman ini WhatsApp. Eko. Ay, una
Oke, siapa bernama Nora.